Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di video kali ini saya akan berbagi tips cara mengatasi batuk atau sariawan tenggorokan, hidung meler yang datang secara tiba-tiba, justru sangat tidak nyaman di badan. Dengan cara ini saya akan menggunakan obat herbal atau obat tradisional. Saudara, mohon dicatat bahan-bahan yang akan digunakan karena ini sangat penting untuk kesehatan. Tonton video ini sampai akhir ya. Oke saudara, bahan-bahan yang akan diperlukan. Ini daun saga. Kalau di kampung saya ini disebutnya daun cae. Dan ini daun sariawan. Daun sariawan, ini daun sariawan kecil, ini daun sariawan panjang, daun sariawan bobok. Ini daun mint, mintol, daun mint. Kalau di kampung saya disebutnya daun sepanlentah. Oke saudara, ini yang sudah dicuci bersih. Oke, langkah berikutnya, masukkan bahan-bahan ini yang sudah dicuci bersih ke dalam panci, lalu diisi air kurang lebih 3 gelas, lalu direbus sampai mendidih. Kira-kira airnya tinggal 2 gelas. Ini bahan-bahan yang sudah mendidih. Inilah ramuan yang sudah jadi ya. Lalu dituangkan ke dalam gelas. Ini diminum sehari 2 kali, pagi dan sore hari. Lakukan semua ini kurang lebih secara rutin, kurang lebih 1 minggu. Insya Allah perlahan-lahan batuk Anda menjadi reda. Sekian dulu tips dari saya, semoga bermanfaat. Jangan lupa like dan komen dan juga subscribe. Tunggu video saya yang lain yang bermanfaat.